Hola, ¿qué tal? Buenas noches a toda la raza. Aquí nos encontramos en el canal del compa Servando ZL. En el audio el compa Mar Concert. Y eso se llama Soy el Negocio. De Culiacán, Sinaloa para ustedes. Bueno, viejo. Revolver el cannabis. ¡Ánimo! Y hablaron mucho del 27 y el árbol sigue fuerte aunque quiebren la rama. La neta lo siento por ustedes, porque al atacar no le dieron las armas. Cuidadito plebe, porque ahí viene el karma. El pez por la boca se muere, que hable no hay pendiente, yo nomás los dejo. Una cosa es que yo sea buena gente, otra muy diferente, que me crean su pendejo. Soy el de los lentes y desde aquí los veo. De guardaespaldas traigo a Napoleón, de San Judas cargo una oración Y de soldado al rojo, porque no ando solo. a como pude salí adelante. Y ahora resulta que soy importante. Los que dudaron, yo los perdono. Los que creyeron, ahora son mis socios. Lo que nadie sabe es que yo soy el negocio. Somos los que estamos Revolver Cannabis. Se oye bonito esta cajita, compadre. Lo que es nomás. Llegaron nuevas generaciones y como los aviones nomás van para arriba. Ahora el Junior es mi hijo y en sus ojos de niño se refleja mi vida. Si estuviera aquí mi padre, como me gustaría. No crean todo lo que les cuentan, el que arrastra la carreta no siempre es el dueño. En la vida como en la baraja, si juegas a una carta ya sabes el riesgo. Pero como soy la casa, por eso nunca pierdo. De guardaespaldas traigo a Napoleón, de San Judas cargo una oración. Y de soldado al rojo, porque no ando solo. A como pude salí adelante. Y ahora resulta que soy importante. Los que dudaron, yo los perdono. Los que creyeron, ahora son mis socios. Lo que nadie sabe es que yo soy el negocio. Ahí nomás. Y ya se la saben, plebes. ¡Epa! Y ahí quedó, saluditos.